At hindi mo nakikita mga paghihirap ko dito sa ibang bansa. I know anak, same day ma-realize mo pag tuluyan na akong mawala sa mundo at sa landas mo. At maisip mo nga, paghihirap ko para sa iyo. Someone to play catch with out in the backyard, to pick up the pieces of your first broken heart. Someone to say slow down when you turn 16. Yeah, I grew up without a dad. I'm gonna be the best one I can be. Someone to scare the monsters when it's dark in your room. Ayo! Madam, na si Ma'am Riza? Na siya, ma'am? Hala, ma'am. Ako to yung garderan sa kuwan sa Shein. Ito sa online, ma'am. Facebook. Online. Ako to yung garderan sa ano, sa Shein. Dara, oh. Sa Facebook po. Ay, la, ma'am. Ikaw makasikli sa... Madring address, ma'am, oh. Santos Street. Phase 3. Riza, Lumo. Oh. Sure ka, ma'am, wala. Ma'am, nakanabaya diri, ma'am. Gabi ni ka bandel imong gikuan. Imong hanggi orderan. Nanawa daw, dam. Usig na ikon mo. Nakabasig na, na. Na-scam na pud ko, ani ba? Wala. Ay, palihog na lang ko kuan, ma'am, be. I-cancel na lang naman eh. Picturean na lang, tika. Naman ko dari, ma'am, oh. Ma-order, man ko do. Gani, palihog na lang ko, ma'am. Picturean na lang, tika, ma'am, para makauli namin. Ay, sir, mayang udto. Ako tong deliver sa order ni ma'am Riza nga Shein nga sa nina niya. Wala man daw kuno siya nag-order. Picturean na lang ako siya para makancel. Nadiri, sir, oh. Picturean lang ako siya. Shein nga, babe. Di sa may nag-order na? Siya po. Si Riza. Facebook. Uy, wala mo kung ano. Ilan tayo, ma'am? YouTube ko. 3.5, ma'am. Wala mo. Ba't may 3.5 din? Nag-gusto nito kayo na. Sumay, juga na. Ay, cancel na lang ito, ma'am. Cancel na lang ay. Cancel na lang. Cancel, ma'am. Ay, pwede man noon, ma'am. Pero ang loy ko, ma'am, kaya ang delivery fee, ma'am. Pila na yung ano? 300 lang, ma'am. Delivery fee na. Bayaran na lang na ko eh. Ang 300? Oo. Say, salamat kayo, ma'am. Palihog na lang ko picture, ma'am. Ay, para maano siya, no? Oh, ma-cancel. Kaya ko niyang gasolina ba? Oo. Nag-effort biya kuno gwa para bakay ko karo charot. Palihog ko tama para ma-cancel. Happy birthday! Happy birthday, love! Happy birthday to you! Pink lang, pink. Pink lang. Dali ka mo. Ilang mo lang, Piloy. Happy birthday, ma'am. message
imong mama sa imo ha. Dearest Riza, hi my princess, happy birthday. You know anak, I always feel happy and lucky to be a mom of a daughter like you. Kahit alam ko wala akong halaga para sa iyo at hindi mo nakikita mga paghihirap ko dito sa ibang bansa. I know anak, same day ma-realize mo pag tuluyan na akong mawala sa mundo at sa landas mo at maisip mo nga paghihirap ko para sa iyo. Sa ngayon, tanging hiling ko sa Diyos, anak, na bago ako mawala sa mundo at sa landas nyo, mapagtapos ko kayo sa mga nais nyo sa buhay. Magsisikap ako para sa inyo. Kahit mahirap, titiisin ko. Huwag lang kayo mahirapan sa buhay, okay? Now, you're a 16. I want to tell you, anak, never stop smiling. You look like an angel for me when you smile. Ever since, anak, you were a little baby to the day you became a teenager girl. You have been the love of your mom, wishing a joy, happiness, and laughter on this anak. Again, happy birthday, and I hope it is filled with love and appreciation for you. Enjoy your day, anak. I love you always. Love, Mamay. Masulti na si mong mama ma. I-surprise ka po. Speechless siya. Speechless ka there? Bata pa mo na yung mama. Bro, 6 Ma, masih masulti rin si mama po. Ay, gilak-gilak na naman mo. So, din nila yung mama. Personal na lang. Gila. Na, balik ka. Tural dyan na, nga na dyan bata ron. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish, ma'am. Si Amber ang nalingaw. Okay. Happy birthday.